oh. Walang tumulong ah. Silipis ah. Hindi tulungan oh. Hindi kita, linaw oh. Laking bato isa oh. Okay. Loka. Hard worker oh. Oh, hard worker eh. Yung iba maliliit lang dala oh. Ito malaki oh, masipag oh. Iba to isa. Yung sipag oh, laking bato oh. Yung iba maliliit lang eh, tapat eh. Parang si Flash eh. Oh, maliliit lang dala oh. Sige. Ano? Oh, bibig. Ayan oh, yan. Kita oh. Sige. Subong ah. Ayan na yan, good. Hindi ko makakita. Hindi, kailangan ano muna. One muna. Ayan, bilisan nyo. Saan ba? Okay. Ayan. Lapit na oras ng take time. Ito. Yun.